tik tik dum tik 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 dum tik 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 dum tik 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 dum tik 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 dum tik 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 dum tik dum tik tik dum tik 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 maret pratik bir kere de bitirmelik tik tik dum tik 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 dum tik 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 dum tik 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 dum tik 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 dum tik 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 dum tik tik maret pratik bir kere de bitirmelik tik tik dum tik.